Gati y'abawakiri kurwase kaunti ya Kisii ni gobono bagikerio gosiekwa kwa magacho ya Emma Plaza ayagotoka ime yomuchyo bosongo ase kaunti ya Kisii kolengana gati y'abawakiri abuni gobagote abuna oyo lengine monoga igano muwakiri Ben Mumanyi asikarikote kegote bekanuna chiabisi chiaye no chiri asamagacho yu Emma Plaza ase bono kegote bekana abuna ni garengo yo masali bakwegerera ekomite yo kubalika abantu ase serikali ye County ya Kisii Public Service Board na kikia gote bekana buna kirere chiabisi echo nabo igona magacha yugosiekwa egento kagendrete kugigerwa kyandike komibuno muri Kitro Josephat Amisi agotomanya Nigo abawakiri akurasi kaunti ya Kisii besokire na kugikirio botenenebe kaunti ya Kisii ase getambuka gosieka magacha Emma Plaza ase keliba tabire nigerengete gosieka chiabisi cha Ben gichana uyiro yo mobwa bakiri me kaunti ya Kisii oyonyareko baga kwegerera obokoreri bwe Public Service Board ime kaunti ya Kisii retwa chire police station ya Kisii ku report yegendukia bale romambi karutwarenge karomo wakili Ben gichana oyo twakobire ku report acho office ya emami asangi office yesiekire abantu mbo ichorororo ekero aleko tema gukwana atemenga office igoru abantu mbali bale ngororo abantu amanyitara nyale korora mono to warange ba okoreka si county government ba mutebinga atigo muchesa bwate nga nera sabantu bali bago chiesa ne governor korengana no mwakili Wilkins Ochoki nigatabiro bugima bwaye Ben gichana nigobanyareko basa kongu aso bwangoiga bwanyareko baboko gosererwa kubwatakano kubwatikwa ne chikali anene chinga kichabutuko chitamanyiri asebega wakili obatabire mbale no bosibore bokonyareko boko igerera anene onde bwensi oyonyareko bagagocha ase chiabisi chabo zekaruto kuligereri onyankurugoro kubwatikwa lengene chikali yatamanyiti twatebanga na bera abe umubugima bwaye is at risk ntotagetinga moigo ngamambi ngotokire bosenkai tabwa tayo asirete ngaigoro yegasi abakora wakiri mbabu ati case yechi client kiabo chwate so mo wakiri na wako wakilisha kendi yons wako wakilisha mondo ndwenzo jira before him or before her bokoreri obubwe Public Service Board me county ya Kisii nigo banyatoko babugwa kwa isiko yabisi korengana n'ikikora cyanyatoko bakigwa kwa amone bunge ye county ya Kisii asaba wakiri obatabire nigo bate oda kurwa sekegambero buna obokoreri bwe board yo nigo batakereko bokogendera gwikira boniga asaba tabire okogosereri ugo nigo kwanyareko bokubwatekana anene nekinekyo umuntu agotebanga tachiesera governor Simbarati tigemineti karuto kuligerera intunga egasielia agokora nekine kagokora bono iga asago defend the county public service board na kikiagalira abantu bali gochororo bali ko muturete na inde bakamutainga tagendera gochiesa na governor ose service board ne kwa toda asigerera baba wakili togotua ne client chetu chigota obogendera ku office tuguna baba wakili togosabanga amachiko amriye koti bwatiwe procedure ya justice ya korekane aba wakiri abo igonigo babolire obotenerwe county ya Kisii isio mugavana Simbarati anyareko bagakwenekia maskani obotoereru nabo igomorembe asobokorerwe chiabisi ao kati yabo ekigambero igikera chikobe koruri baga lyokona cha ekinekyo so that egendo twale gotabangelinga ne message twale go passing lelinga ki oyo no mo wakili obokolegasi yae Kisii county wachakiro koranga mulembe tuyo buyego tigo mulembe obororo abantu basikane kero umuntu akolegasi yae ntuna aba wakili tusigete gavana kabisa ngo mweta masikani yae batie kero kuyunga ubugima bwa bwachakiro kwa batwete era benga nonye naba wakili barachake kubwa kosore county government because abantu barachake ondwe siara chesko ago akate benga wasohere ile county government ibo to gusabanga ari bako bainibo batige a court is competent enough to set a procedure of justice so you will no mine wabantu once ba court then mbaru judgment you are against the Supreme Court again you are against the court of appeal kuripotera Ndizi TV kurigata sinike wa nyimbo kia Kisii Central igigotoka me county ya Kisii literana